Komandu PNTL Munisípiu Likisá asegura sidadaun mane ida iha Lauhata, iha alegasaun katak sidadaun ne'e tama ba ema nia kuartu ho kondisaun lanu. Vídeo ne'ebé espalla iha média sosiál hatudu joven na'in-neen halo agresaun fízika hasoru sidadaun mane ida iha Lauhata, Munisípiu Likisá. Nune'e tuir Komandante PNTL Munisípiu Likisá, Superintendente Paulino Carmo Pereira, kazu ne'e akontese iha loron 25 fulan ne'e, tuku 4 madrugada, tanba iha alegasaun katak sidadaun mane ne'e tama ba ema nia kuartu ho kondisaun lanu, nune'e família sira kaer toman hodi halo agresaun ba sidadaun ne'e. Momentu ida, mane ida tama iha ema ida nia uma, iha suku Lauhata ne'e duni, i tama ho kondisaun lanu, depois tama iha señora ida nia kuartu, book fali ema nia família iha fatin ne'ebá. Entaun família sira hadeer no baku likus mane oan ne'e, ne'ebé mak hanesan imi hotu haree iha vídeo ne'e, ne'ebé mak virál, ohin loron virál tebetebes. I kazu ne'e, depois de akontese iha dia 25 madrugada ne'e, dadeer-saan ne'e iha ekipa rua maka atende tiha ona kazu ne'e. Primeiru, ekipa investigasaun kriminál ba kazu baku ne'ebé maka hanesan krime públiku. No mós ba iha kazu ne'ebé mak ita bele dehan motivu perselingkuhan. Ne'ebé maka mane oan ne'e tama tan ema nia feen iha, hanesan iha vídeo ne'e, depois ema família sira baku likus nia. I nia katuas-oan servisu iha rai-liur, periku-an iha ne'e, kala liga fali ho kolega mane balu, ne'ebé mak ema haree hanesan iha vídeo ne'e, ha'u labele temi naran, maibé atuasaun mak ne'e, ida perselingkuhan ne'e mós polísia investigasaun kriminál liuliu vulneravel, apoiu ema vulneravel nian, VPU, atende ona, i mós kazu ida ne'ebé maka ema baku likus kroi nada ba mane oan ne'ebé mak tama iha ema nia uma, mós polísia investigasaun kriminál Likisá halo ona identifikasaun ba ema na'in-hitu. Daudaun ne'e, Komandu PNTL Munisípiu Likisá halo ona identifikasaun ba sidadaun na'in-hitu hodi aprezenta ba Ministériu Públiku. João Carlos, GMN.